Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei bieqc taux mbuo nyei hnyouv, weic mbuo duqv hoqc, duqv hiuv, duqv haiz liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Yie oix naaiv meih, meih sienx kaux Ziouv Yesu fai? Meih nyei hnyouv nzaaux duqv cing-nzengc nyei fai? Oix zuqc kaux Ziouv Yesu cingx duqv siang-ziangh maengc. Oix zuqc kaux ninh nyei nziaamv nzaaux duqv cing. Ziouv Yesu, maiv hanc maah! Nzaaux meih hnyouv buangh liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzaaux duqv cing. Meih nyei lingh wuonh bun Ziouv Yesu nzaaux mi'aqv fai? Meih nyei hnyouv nzaaux duqv cing-nzengc nyei fai? Ih zanc meih bungx hnyouv njoux Ziouv Yesu nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzaaux duqv cing. Ziouv Yesu, maiv hanc maah! Nzaaux meih hnyouv buangh liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzaaux duqv cing. Meih hnoi-hnoi caux Ziouv Yesu yangh jauv nyei fai? Gan Yesu mingh tin-dorngh nyei weic fai? Meih gunv kaux Yesu bun ziangh tengx meih deix zuiz. Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzaaux duqv cing. Ziouv Yesu, maiv hanc maah! Nzaaux meih hnyouv buangh liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzaaux duqv cing. Yesu zoih daaih ziangh hoc meih hnyouv cing-nzengc fai? Caux Yesu biaux duqv ndutv domh hei sic. Meih nyei lingh wuonh mbenc ziangx mingh tin-dorngh nyei fai? Gunv kaux Yesu nyei nziaamv nzaaux duqv cing. Ziouv Yesu, maiv hanc maah! Nzaaux meih hnyouv buangh liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzaaux duqv cing. Oix zuqc buangh nzengc loz-hnoi meih yangh mienh nyei leiz. Gunv kaux Yesu nyei nziaamv nzaaux duqv cing. Longc Ziouv Yesu hingh jiex daaih nangh daaih nyei jauv. Gunv longc Yesu nyei nziaamv nzaaux duqv cing. Ziouv Yesu, maiv hanc maah! Nzaaux meih hnyouv buangh liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzaaux duqv cing. Mbuo haih ginv sienx Ziouv, zeiz mbuo mbuoqc dauh Tin-Hungh. Se gorngv mbuo corc maaih mbuo baamh mienh, bun mbuo haih fu-sux ninh. Mbuo nyei hnyouv yietc liuz kungx zuov liuz maaih Ziouv gunv jienv mbuo nyei maengc. Yie ginv sienx Yesu, weic zuqc ninh njoux yie. Yie ginv hnamv Yesu, weic ninh hnamv yie ndaangc. Mbuo hnangv haaix sienx Ziouv, longc nzuih nyiemv longc hnyouv sienx, hnangv Ging-Sou ganh gorngv nor, haaix dauh heuc Ziouv, wuov dauh Ziouv duqv njoux. Yie ginv fu-sux Ziouv, weic ninh zuov yie nzuonx. Yie buangh hnyouv buoqc zaangc, weic zuqc Ziouv puix duqv. Sienx liuz Ziouv Tin-Hungh, oix zuqc ei jienv Ging-Sou, oix zuqc sienx ei Tin-Hungh, ziangh puix duqv benx sienx Yesu nyei mienh. Yie ginv ei Ging-Sou, weic yie hnamv Yesu. Yie gengh oix hiuv Ziouv, hnamv Ziouv yaac ei Ziouv. Yie ginv hnamv Yesu, weic ninh hnamv yie ndaangc. Yie ginv fu-sux Ziouv, weic zuqc ninh njoux yie. Ziouv nyei en gengh hlo, Ziouv nyei hnamv gengh jangx. Jaaix jiex nyei zingh nyei se Yesu. Ziouv nyei fuqv liouh jiex hnangv mbiungc-wuom. Meih hiuv yie nyei hnyouv, meih hiuv yie mbuo nyei nzauh. Mbuo maiv haih gorngv nzengc yie mbuo nyei hnamv, oix longc qiex longc hnyouv ceng Ziouv. Tov Ziouv muangx yie nyei hnyouv, baaux ceng Ziouv nyei nzung. Yiem yie nzuih zorng cuotv daaih, yiem duqv zuov nzuonx nyei mienh, yie oix longc yie hiuv nyei waac gorngv mengh Ziouv meih nyei en za'gengh hlo haic. Waac se gorngv maaih zengc taux yie mbuo nyei hnamv, tov muangx yie nyei hnyouv ceng. Maiv gunv zuiz haih gorngv cuotv yietc cin nyungc waac, maiv gunv haih ziangh duqv 1000 hnyangx, ziangh hoc corc maaih maiv gaux ceng Ziouv. Tov Ziouv muangx yie nyei hnyouv, baaux ceng Ziouv nyei nzung. Yiem yie nzuih gorngv cuotv daaih, yiem duqv zuov nzuonx nyei mienh, yie oix longc yie hiuv nyei waac gorngv mengh Ziouv meih nyei en za'gengh hlo haic. Waac se gorngv maaih zengc taux yie mbuo nyei hnamv, tov muangx yie nyei hnyouv ceng. se gorngv maaih nzengc taux yie mbuo nyei hnamv, tov muangx yie nyei hnyouv ceng. Tov bun yie nyei m'zing haih buatc Ziouv yiem ziepc nzaangc jaax, bun yie hnyouv hnamv nzengc Ziouv, hnamv taux yie daaih. Yie zuiz baengc ceng meih Ziouv, yietc seix baaux nzung ceng meih Ziouv, fungx yie maengc bun nzengc meih, zoux meih nyei bou. Tov bun yie nyei buoz-zaux haih fu-sux yie nyei Njoux Ziouv, bun yie mbuox Ziouv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv maengc. Longc ziangh hoc fu-sux Ziouv, longc ziangh maengc caux longc zingh nyeic, longc zingh ginv caux zinh nyaanh fu-sux meih Ziouv. Tov bun yie zunv dingc hnyouv hnamv Njoux Ziouv Yesu Giduc, longc nzengc hnyouv, longc za'eix, longc nzengc cong-mengh. Hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mienh, sienx dingc Ziouv, sienx ei Ging-Sou, tov Singx Lingh dorh jienv jauv maanc dingc Yesu. Yie oix zunc dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Yie oix zunc dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Yie oix zunc dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Maiv hingh dangh nzuonx, maiv hingh dangh nzuonx. Maaih maaih haaix dauh mingh, yie yaac oix ganh mingh. Maaih maaih haaix dauh mingh, yie yaac oix ganh mingh. Maaih maaih haaix dauh mingh, yie yaac oix ganh mingh. Maiv hingh dangh nzuonx, maiv hingh dangh nzuonx. Baamh gen buangh nqa'haav ziepc nzaangc yiem nza'hmien. Baamh gen buangh nqa'haav ziepc nzaangc yiem nza'hmien. Baamh gen buangh nqa'haav ziepc nzaangc yiem nza'hmien. Maiv hingh dangh nzuonx, maiv hingh dangh nzuonx. Yie mbuo Ziouv Tin-Hungh aac, nernh jiex nyei Ziouv, hnamv mienh nyei Ziouv, jiez gorn setv mueiz yaac caux mbuo yiem zanc-zanc caux mbuo yiem nyei Ziouv. Laengz zingh meih nyei njoux en bun taux mbuo zuiz-mienh. Ziouv aac, meih longc ganh bun yie mbuo, meih laengz daaih naaiv baamh gen daic yiem ziepc nzaangc jaax weic yie mbuo, bun yie mbuo caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Mv baac yie mbuo baamh mienh yie mbuo zieqv mv duqv, yie mbuo ziouc zoux zuiz gauh hlo jiex, zoux dorngc ziex nyungc mv puix meih nyei eix. Mv norm ziangh hoc yie mbuo tov meih guangc yie mbuo jiu-baang doic nyei zuiz, yaac tov meih guangc yie mbuo baamh gen mienh nyei zuiz. Ziouv aac, yaac tov meih nyei Singx Lingh dorh jienv yie mbuo, bun yie mbuo zunv dingc hnyouv mangc meih nyei ziepc nzaangc jaax, mv dungx bun yie mbuo mangc taux naaiv baamh gen. Yie mbuo mangc taux baamh gen nor, yie mbuo kungx leih meih go zoux zuiz hnangv. Mv baac bun yie mbuo haih mangc meih ziepc nzaangc jaax, bun meih Singx Lingh dorh yie mbuo nor, yie mbuo yiem fatv jienv meih mingh. Ziouv aac, naaiv se dongh yie mbuo sienx meih nyei nor, yie mbuo oix hnangv nor. Mv baac Ziouv ganh nyei Singx Lingh ken jienv yie mbuo, dorh jienv yie mbuo, bun yie mbuo haih yiem naaiv baamh gen yie mbuo haih biaux duqv ndutv dongh deix orqv waaic nyei, bun yie mbuo haih simv cuotv dongh deix orqv waaic nyei, mv dungx baeng yie mbuo leih go Ziouv oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih domh njoux en. Yaac tov Ziouv ganh nyei Singx Lingh dorh jienv Ziouv nyei kuv fienx nyei gong-mienh yiem naaiv baamh gen, Ziouv aac. Yie mbuo hiuv duqv dorh Ziouv kuv fienx naaic maaih ziex nzunc gengh oix zuqc gamh nziex gau, zungv haih guangc maengc nyei, ninh mbuo yaac oix zuqc dorh meih kuv fienx taan taux naaiv baamh gen, Ziouv aac. Yiem yie mbuo ganh jiu-baang gu'nyuoz zungv maaih buonc naaiv taenx mbuo, ninh mbuo dorh jienv ninh mbuo hmuangv doic cuotv huaav Malaysia deic-bung mingh. Mv norm deic-bung naaiv gengh kouv haic nyei deic-bung, aqc nyei deic-bung. Ninh mbuo yaac mv hiuv duqv Ziouv nyei deic-bung. Ninh mbuo nyei leiz gengh cunv gau, yie gengh duqv taux norm deic-bung yie buatc naaiv gengh kouv haic. Nyanc hopv nyei yaac mv doix yie mbuo yiem naaiv America deic-bung nyei, maaih ziex nyungc ninh mbuo yaac gengh nqaeqv jienv mv nyanc, mv bun baeqc fingx nyanc nyei. Naaiv gengh aqc haic bun ninh mbuo mingh zoux gong yiem wuov. Mv baac Ziouv ganh ceix cong-mengh ceix qaqv bun ninh mbuo, tipv cong-mengh bun ninh mbuo maaih hnyouv maaih qaqv njien-youh orn-lorqc nyei yiem wuov norm deic-bung, yaac hinc Ziouv nyei njang weic taux norm deic-bung nyei mienh, yaac bun ninh mbuo haih maaih qaqv aengx cuotv dingh norm deic-bung nyei mingh dorh Ziouv nyei kuv fienx taan taux dingh norm deic-bung, bun Ziouv nyei fu'jueiv haih haiz taux Ziouv kuv fienx oc. Cuotv liuz naaic, Ziouv aac, yie mbuo yaac jangx taux naaiv gorx gauv mengh mbuo longc cim domh nauz mbuo camv nyei, ninh mbuo yaac zungv benx bieiv nyei mienh. Ninh mbuo mingh jiex Việt Nam wuov Hà Nội mingh koi wuic yiem jiex, ninh mbuo yaac mingh njaaux taux Ziouv nyei fu'jueiv, njaaux taux Ziouv nyei bou, njaaux taux jiex mbuo jiu-baang doic. Ziouv ganh yietc tengx jienv. Yie haiz gorngv norm dorngx naaiv gengh aqc haic, ninh mbuo mv haih duqv bungx nqoi, ninh mbuo oix zuqc bingx jienv zoux Ziouv nyei gong. Mv baac Ziouv ganh oc, Ziouv ganh nyei qaqv tengx jienv dongh ninh mbuo zoux nyei gong, yaac mv dungx bun deix hungh jaa, mv dungx bun ninh mbuo nyei laangz zaangc nyei mienh haih nyauv taux Ziouv nyei gong, bun ninh mbuo haih duqv njaaux nyei, yaac haih njaaux wuov deic-bung nyei zoux bieiv nyei mienh haih mengh baeqc, yaac haih dorh daaih longc tengx jienv ninh mbuo nyei baeqc fingx, tengx jienv ninh mbuo nyei jiu-baang doic, ninh mbuo haih hiuv duqv yiem fatv Ziouv oc. Cuotv liuz naaic, Ziouv aac, yaac tengx jienv ih hnoi nyei gong, yie mbuo yaac oix juangc jienv ceng Ziouv naaiv, yaac oix juangc jienv muangx Ziouv naaiv se benx yietc norm longx haic nyei fuqv bun taux yie mbuo ih norm hnoi. Naaiv yie mbuo zaangc Ziouv nyei mienh, yie mbuo oix dongh norm ziangh hoc yie mbuo oix juangc jienv muangx Ziouv kuv fienx naaiv gengh longx haic. Naaiv se benx Ziouv nyei fuqv daaih bun taux yie mbuo sienx Ziouv mienh, yie mbuo oix juangc jienv muangx Ziouv kuv fienx. Yie mbuo tov zuiz yie mbuo jiu-baang doic bun Ziouv ganh dorh yie mbuo ih norm hnoi, yaac tengx jienv dongh wuov maaih lamh mun nyei daaih mv duqv ih norm hnoi nyei, Ziouv ganh yaac tengx jienv bun mbuo dingh norm qangx, dingh norm hnoi ninh mbuo haih longx wangc siangx daaih lorz Ziouv, daaih zipv Ziouv kuv fienx oc. Yaac yie mbuo zuiz yie mbuo nyei jiu-baang nyei bieiv zeiv dongh naaiv yaac sing ninh taan Ziouv nyei kuv fienx ih norm hnoi, Ziouv ganh yaac tengx jienv bun ninh taan nyei kuv fienx mengh nyei yiem Ziouv daaih, yaac zingx nyei yiem Ziouv daaih njaaux yie mbuo, bun yie mbuo haiz nyei yie mbuo yaac oix zuqc ei jienv Ziouv nyei waac, bun yie mbuo haiz nyei yie mbuo yaac oix zuqc gamh nziex taux Ziouv nyei waac oc. Norm ziangh hoc yie mbuo zuiz yie mbuo jiu-baang doic zuiz meih nyei bou yaac sing bun Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie mbuo. Yie mbuo tov Ziouv ganh nyei qaqv tengx jienv bun yie mbuo haih yiem fatv Ziouv, muangx Ziouv nyei kuv fienx ih hnoi. Yie mbuo tov yiem Ziouv Yesu mbuox. Aamen. Mbuo maaih Ging-Sou nor juangc jienv koi mingh Cong-Mengh Waac 6 zaang 16 yiemc mingh taux 19 yiemc oc. Mbuo duqv juangc jienv hoqc taux oc, siec nyungc Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev nyei. Ih hnoi benx da'faam ginc oc, buoz daix maiv zoux dorngc nyei mienh. Cong-Mengh Waac 6 zaang 16 yiemc mingh taux 19 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi daaih yie doqc mbuo mangc jienv oc. Cong-Mengh Waac 6 zaang 16 yiemc taux 19 yiemc. Ziouv nzorng nyei maaih juqv nyungc. Ninh gamh nziev nyei, youx nyei maaih siec nyungc. Maaih m'zing jaax hlang, gorngv-baeqc nyei nzuih, buoz daix maiv zoux dorngc nyei mienh, hnyouv daqv orqv nyei za'eix, zaux tiux siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic, zoux jaav zorng-zengx nyei mienh, tauv qiex kungx cuotv gorngv-baeqc nyei waac, caux mienh yiem ninh nyei gorx-youz mbu'ndongx coqv lunc mienh. Mv deix siec nyungc naaiv oc, Tin-Hungh nzorng, Tin-Hungh youx, Tin-Hungh gamh nziev nyei. Hnangv naaic se gorngv mbuo sienx Ging-Sou daaih Yesu, mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc simv jienv oc. Hnangv nor mbuo daux gaux tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo liuz mbuo sa mangc muonc deix. Ziouv aac, meih zeix yie mbuo daaih, meih bun yie mbuo maaih maengc ziangh. Yie mbuo baamh mienh nyei maengc gengh jaaix, gengh maaih jaax-zinh weic yie mbuo maaih Ziouv nyei fangx zeiv yiem yie mbuo nyei maengc. Weic meih bun yie mbuo maaih ziangh maengc, meih nzorng, meih youx, meih gamh nziev buoz daix maiv zoux dorngc nyei mienh. Weic naaiv tov Ziouv bun yie mbuo goux maengc, goux longx yie mbuo ganh nyei maengc, goux longx mienh nyei maengc. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng longc Ziouv nyei waac Ging-Sou zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc. Tov Ziouv longc meih nyei waac njaaux yie mbuo, Zaangc Diex. dongh yie mbuo mv bieqc hnyouv nyei. Tov Singx Lingh longc Ziouv nyei waac njaaux yie mbuo ih hnoi. Zaangc Diex, se gorngv yie mbuo zoux dorngc Ziouv nyei, Zaangc Diex, tov Ziouv longc meih nyei waac hemx yie mbuo ih hnoi, Zaangc Diex. Dongh yie mbuo zoux horpc nyei, tov Ziouv longc Ziouv nyei waac orn yie mbuo nyei hnyouv, nunz yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo jorm hnyouv gunv zoux jienv mingh, borqv jienv mingh, Zaangc Diex. Yaac fih hnangv nyei, Zaangc Diex, tov Singx Lingh longc Ziouv nyei waac zorc yie mbuo, dongh yie mbuo zoux dorngc nyei dorngx yiem yie mbuo maengc. Nzunc baav yie mbuo ganh mv mangc duqv buatc dongh yie mbuo zoux dorngc nyei, yie mbuo zungv mv hiuv duqv yie mbuo zoux dorngc nyei. Mv baac Singx Lingh longc Ziouv nyei waac haih nuqv taux ndo jiex nyei dorngx yiem yie mbuo hnyouv, yiem yie mbuo hnamv nyei sic, ndo taux mbong-fim mbong-daux nyungc-nyungc haih zaah duqv toux nyei, bun yie mbuo zieqv duqv yie mbuo zoux nyei se mv horpc Ziouv, zoux nyei se dorngc Ziouv, bun yie mbuo zieqv duqv naaic, bun yie mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih gan longx Ziouv oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv longc Ziouv nyei bou douc Ziouv nyei waac, Zaangc Diex, bun yie douc Ziouv nyei waac, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac. Mv daan hnangv, Zaangc Diex, bun Ziouv nyei waac bun taux yiem naaiv nyei mienh, mv daan ninh mbuo m'normh duqv haiz, mv baac tov Singx Lingh dorh jienv ninh mbuo m'normh haiz nyei njiec taux ninh mbuo hnyouv daaih, dongh Ziouv oix ninh mbuo hiuv nyei, Zaangc Diex, bun ninh oix, Ziouv oix ninh mbuo ei nyei wuov nyungc, Zaangc Diex. Mv zeiz gorngv kungx dongh ninh mbuo oix muangx nyei wuov deix hnangv, Zaangc Diex, mv baac bun dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Yie hnangv nor daux gaux yiem Yesu Giduc nyei mbuox. Yie yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox tov Ziouv. Yie yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox tov, yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Naaiv deix siec nyungc oc, siec nyungc Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev nyei zuiz naaic, biux mengh bun mbuo buatc taux gorngv mbuo baamh mienh, mbuo zuiz-mienh naaic mbuo ndongc haaix orqv. Mbuo zuiz-mienh, mbuo baamh mienh aah, mbuo ziangh sin, ziangh laanh, ziangh dauh mienh, mbuo zoux zuiz dorngc cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Jiex daaih oc, mbuo duqv hoqc taux mbuo gorngv mbuo ziangh laanh mienh zoux zuiz, mbuo baamh mienh aah, mbuo maaih m'zing jaax hlang fai gorngv mbuo m'zing zoux zuiz fai gorngv mbuo zoux maux, mbuo ceng-hlo, mbuo mangc aiv mienh, mbuo mangc piex mienh, mbuo mangc dorngc ganh nyei jaax-zinh, mbuo bouh ganh faaux hlang, zoux naaiv oc, mbuo buatc zoux duqv maaih m'zing jaax hlang nyei mienh weic zuqc haaix nyungc? Mbuo buatc taux bouh ganh gauh hlang Tin-Hungh. Mbuo buatc lorqc, mienv nyei hungh, Saadaan, jiez gorn ninh hnangv nor zoux. Mienv nyei hungh, Saadaan oc, ninh maaih m'zing jaax hlang daaih, mbuo buatc taux hnangv nor, ninh zuqc zunc cuotv tin-dorngh. Mbuo buatc taux oc, dauh doix mienh oc, ninh mbuo maaih m'zing jaax hlang oc, ninh mbuo gorngv laaic duqv nyanc liuz mv deix biouv haih hnangv Tin-Hungh, muangx mienv nyei hungh gorngv oc, ninh mbuo zuqc zunc cuotv wuov huingx oc. Fih hnangv nyei, mbuo mv daan hnangv Tin-Hungh nzorng taux naaiv hnangv, mv baac ninh gorngv mbuo baamh mienh aah, mbuo maaih gorngv-baeqc nyei nzuih, nzuih gorngv-baeqc nyei zuiz. Weic zuqc dauh doix mienh oc, mbuo buatc taux ninh mbuo baamz zuiz, mouz laanh benx zuiz-mienh. Mbuo nyei nzuih naaic mbuo gorngv cuotv jaav nyei, gorngv dongh mv zien nyei, mbuo gorngv henh mbienx waac. Mbuo horpc zuqc gorngv nyei mbuo mv gorngv, horpc zuqc gorngv nyei mbuo gorngv oc. Weic naaiv mbuo camv nyei mbuo baac baac gorngv-baeqc nduov mienh. Naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh nzorng, Tin-Hungh youx naaic hnangv nor, mbuo hiuv duqv mv zien nyei mv baac mbuo gorngv. Ih hnoi nyei hoc-dauh mbuo hoqc taux gorngv buoz daix mv zoux dorngc nyei mienh, mbuo buoz zoux nyei zuiz oc. Ih hnoi aac, jiex daaih mbuo buatc taux m'zing oc, mbuo buatc taux mbuo nyei, mv daan hnangv mbuo nzuih zoux nyei oc, liuz mbuo buatc taux mbuo nyei buoz zoux nyei. Dieh norm buoqc zaangc mbuo mangc taux hnyouv oc, daav orqv nyei za'eix, hnyouv hnamv nyei zuiz. Mbuo buatc taux zaux zoux nyei zuiz, zaux tiux mingh lorz zoux zuiz nyei sic, zaux tiux mingh lorz waaic nyei sic. Baamh mienh zoux jaav zorng-zengx, baamh mienh ninh mbuo coqv lunc nyei jauv, mbuo buatc nyungc-nyungc waaic sic. Mv deix zungv siec nyungc naaiv Tin-Hungh nzorng haic. Zuiz naaic mbuo hiuv duqv oc, jiez gorn yiem hnyouv. Jiez gorn yiem hnyouv oc, hnyouv hnamv cuotv haaix nyungc oc, hnyouv zaangh buangv haaix nyungc, yiem mbuo nyei m'nqorngv-famv hnamv cuotv haaix nyungc, mbuo nyei nzuih, mbuo nyei m'zing, mbuo nyei buoz, mbuo nyei zaux, mbuo nyei nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, mbuo zuqc simv jienv mv deix siec nyungc dongh Ziouv nzorng nyei, Ziouv youx nyei, Ziouv gamh nziev nyei zuiz. Mbuo zuqc ging jienv hnyouv, mv daan gorngv dongh mv deix siec nyungc zuiz hnangv, mv baac maaih dieh nyungc zuiz dongh Ging-Sou gorngv heuc mbuo zuqc simv jienv, mbuo zuqc hiuv duqv liuz, mbuo zuqc mbungh jienv, mbuo zuqc ging jienv, mbuo zuqc goux jienv mbuo nyei hnyouv. Corc mbuo mv goux jienv mbuo nyei hnyouv nduqc dangh hnangv oc. Mbuo buatc taux nduqc dangh hnangv mbuo zoux maux mi'aqv, nduqc dangh hnangv mbuo gorngv-baeqc mi'aqv, nduqc dangh hnangv oc, mbuo mv daan gorngv mbuo haih daix mienh. Yiem Meiv Guoqv deic-bung nor, mbuo buatc taux maaih ziex nyungc mbuo zoux naaic, liemh zeih haih daix mv dorngc nyei mienh hnangv mbuo niouv cie oc. Nduqc dangh hnangv haih hnangv nor zoux naaic, zoux nyungc zuiz. Mbuo buatc taux ih hnoi mbuo oix buatc cing nyei Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev buoz daix mv zoux dorngc nyei mienh. Oc, Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev buoz daix mv zoux dorngc nyei mienh hnangv haaix nor? Buoz daix mv zoux dorngc nyei mienh oc, mv gunv domh mienh, mv gunv fu'jueiv, mv gunv gu'nguaaz oc, mbuo buatc taux yiem mbuo nyei deic-bung naaic gengh buatc maaih ziex nyungc mienh daix mv zoux dorngc nyei mienh. Mbuo buatc taux Nyungc zeiv oc, mbuo buatc taux hopv diuv nquin nyei mienh niouv cie zong zuqc mienh daic. Mienh niouv jienv cie nor jauv mv zoux dorngc haaix nyungc, mv baac meih zoux zuiz, meih niouv jienv cie zong zuqc mienh daic. Naaiv yaac benx nyungc fangx. Maaih mienh zoux waaic oc, yiem laangh horngc mbuo buatc taux buonv jaax. Yiem mbuo nyei laangz nor mv maaih oc, yiem ganh norm domh laangz nor mbuo buatc yiem ndau laangz horngc buonv jaax liuz, mienh jiex jauv fai oc, niouv jienv cie jiex jauv goiv buonv zuqc, yunh goiv mingh zuqc mienh daic. Mienh mv zoux dorngc nyei oc, mbuo hnangv nor zoux daix mienh. Mbuo buatc taux, mv daan gorngv mbuo buatc taux ih jaax yiem mbuo deic-bung hnangv, maaih mienh qiex jiez. Maaih mienh qiex jiez daaih oc bieqc poux fai ni, maaih deix mienh qiex jiez daaih bieqc horqc dorngh fai ni, maaih deix mienh qiex jiez daaih oc mv maaih ga'qiex cuotv fai ni oc, mingh ndau jauv fai oc, mbuo buatc zoux gong nyei dorngx fai oc, la'guaih bieqc mingh buonv ninh mbuo gong doic fai buonv dongh ninh mbuo mv hiuv nyei mienh, longc congx hnangv nor buonv oc. Yiem mbuo nyei deic-bung naaiv zanc-zanc maaih mienh daic. Mv daan gorngv yiem horqc dorngh fai yiem hnangv nor dorngx baac maaih mienh hnangv nor zoux, dongh mienh mv dorngc nyei mienh zanc-zanc maaih hnangv nor. Mv daan hnangv, yiem mbuo deic-bung naaiv mbuo yaac buatc maaih janx-waaic oc, ndaamv muonz bienx seix yiem mingh daix mienh yaac maaih. Mbuo buatc deix maaih deix ninh mbuo ganh oc, yiem la'ganh biauv zong mienh daix doic yaac maaih nyei. Domh daix yiem mbuo Meiv Guoqv deic-bung, yietc nyungc domh daix yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic se mbuo buatc oc, camv nyei hnangv Ging-Sou gorngv nor, Meiv Guoqv nyei deic-bung naaic buatc cing nyei hnangv Nzamc Leiz-Latc Sou 27 zaang 25 yiemc ninh gorngv, haaix dauh zipv nyaanh hmuangx daix mienh, daix mienh mv zoux dorngc nyei mienh, wuov dauh zuqc zioux aqv. Zuqc zioux naaic zuqc dingc zuiz ndortv dingc nyuoqc oc. Yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv mbuo buatc ndie-sai maaih camv nyei weic ninh mbuo oix duqv nyaanh oc. Ninh oix duqv nyaanh daaih ninh mbuo daix gu'nguaaz camv nyei. Yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic, maaih mienh heuc, mv gunv gorngv mbuo heuc zorqv gu'nguaaz fai heuc bungx gu'nguaaz guangc fai yiem norm baav deic-bung naaic, Ging-Sou heuc daix mienh oc, daix mienh zoux mv dorngc nyei. Naaiv jienv nyei oc, gu'nguaaz yiem ga'sie naaic mbuo buatc cing nyei oc, mv zoux dorngc mienh. Eix leiz naaic hnangv nor, mv daan hnangv mienh niouv jienv cie ndau mv zoux dorngc mienh, fai gorngv mienh mingh ndau poux mv zoux dorngc mienh, mingh ndau doqc sou mv zoux dorngc mienh. Mbuo buatc taux yiem mbuo deic-bung oc, maaih biei dauh horqc saeng bueix jienv njormh mv zoux dorngc mienh. Maaih mienh gorngv bieqc mingh longc zuqc nzopv daic nzengc ninh mbuo mingh. Daaih haaix nyungc baac mbuo mangc taux mv zoux dorngc nyei mienh. Yiem Meiv Guoqv deic-bung, yiem naaiv lungh ndiev naaiv fih hnangv oc, yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic, ninh gorngv 97 gouv mienh naaic, ninh mbuo daix fai ninh mbuo zorqv fai ninh mbuo bungx gu'nguaaz naaic weic mbienc. Weic mbienc hnangv oc, mv baac buo gouv naaic ninh mbuo zorqv gu'nguaaz, daix gu'nguaaz fai bungx gu'nguaaz naaic weic zuqc njoux maa nyei maengc. Ninh mbuo hnangv nor gorngv oc, yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic. Yietc hnyangx naaic yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic ninh mbuo zorqv guangc fai ninh mbuo daix 1 million fai 1 ziux mienh, daix guangc hnangv nor. Ninh gorngv taux yiem naaiv lungh ndiev naaiv, yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic mbuo buatc ndongc naaiv hnangv oc. Yiem naaiv lungh ndiev naaic yietc hnyangx oc, yietc hnyangx naaic maaih 220,000 laanh sieqv dorn mienh. Yiem naaiv lungh ndiev oc, yietc hnyangx naaic 220,000 million fai ziux nyei mienh maaih gu'nguaaz. Mv baac yiem naaiv deic-bung nor, mv maaih gu'nguaaz naaic camv, mv baac yiem naaiv lungh ndiev nor yietc hnyangx maaih 70 lengh million ziux mienh zorqv guangc ninh mbuo gu'nguaaz. Maaih leiz gorngv yietc gouv buo gouv nyei mienh, ninh mbuo hnangv nor zorqv guangc, daix bungx guangc hnangv nor. Mv dungx daix mienh naaic benx yietc diuh lingc oc, 10 diuh lingc naaic hnangv nor gorngv Cuotv I^yipv Sou 20 zaang 13 yiemc, maiv dungx daix mienh. Ndongc naaiv jienv oc, yietc diuh lingc naaic heuc mv dungx daix mienh. Maiv zoux dorngc, naaiv lengc jeiv oc, mienh mv zoux dorngc sic, mv dungx daix ninh mbuo oc. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Mv baac Ging-Sou gorngv mbuox nyei oc, corc mienh daix mienh nyei mienh oix zuqc daix ninh mbuo oc. Mbuo buatc taux Ging-Sou mengh nyei. Yiem Tin Deic Douh Sou da'9 zaang da'6 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, haaix dauh daix mienh bun nziaamv liouc cuotv, wuov dauh zungv zuqc mienh daix bun nziaamv liouc cuotv, weic zuqc Tin-Hungh zeix mienh se zeix daaih zuangv ninh ganh. Tin-Hungh bun maengc, kungx Tin-Hungh ganh haih zorqv maengc. Mv baac se gorngv haaix laanh mienh mv zieqv duqv Tin-Hungh bun maengc, zorqv mienh nyei maengc, daix mienh nyei maengc, m'dauh mienh zic duqv daic. Ei Ging-Sou gorngv naaic hnangv nor nyei, mbuo buatc taux, mbuo buatc yiem Tin Deic Douh Tin-Hungh liepc lingc gorngv taux gorngv se gorngv daix mienh nyei mienh zic duqv mienh daix ninh mbuo. Tin-Hungh ganh gorngv oc, daix mienh nyei mienh, mv nyungc mienh naaiv oc, mbuo buatc taux zuqc mienh daix. Daix liuz mienh, zuqc mienh daix naaic oc, mv zeiz gorngv ninh mbuo mv zoux dorngc. Ging-Sou heuc mbuo gorngv mv dungx daix dongh mv zoux dorngc nyei mienh. Mv baac zoux dorngc nyei mienh oc, mv daix ninh mbuo nor, deic-bung duqv daamv oc. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Weic naaiv jienv nyei mbuo mangc taux oc, Ging-Sou ninh gorngv jienv mingh yiem loz-ngaengc waac Tin-Hungh lengc jeiv nyei heuc zaah longx nyei. Weic naaiv yiem loz-ngaengc waac mv zeiz gorngv meih mv oix daix mienh, meih mv mangc mv jiex mienh, goiv liemh zeih hlo hlang za'zaang daix mienh. Mv zeiz. Ging-Sou ninh gorngv se gorngv ndaangc meih haih daix mienh aeqv, zuqc zaah longx nyei, lengc jeiv zaah longx, mv dungx huaang huaang zaang zaang daix dorngc mienh. Weic zuqc orqc, maaih deix mienh mv oix mienh, daaih gorngv naaic dongh dauh mienh zoux, dongh dauh mienh daix mienh, mbuo mv zaah longx zorqv ninh daix daic nor, wuov nzunc hnoi ninh mv dorngc nor, mbuo dorngc mi'aqv. Hnangv nor weic naaiv gengh jienv gorngv mbuo zuqc zaah longx nyei hnangv. Mbuo mangc taux Nzamc Leiz-Latc Sou 19 zaang orqc, Tin-Hungh naaic ninh nzorng ninh gamh nziev mienh daix mv zoux dorngc nyei mienh. Ninh mv zeiz gorngv mienh zoux dorngc liuz daix liuz mienh, daix mienh ninh gamh nziev mv zeiz orqc. Hnangv nor mbuo buatc taux deic-bung mborqv jaax fai orqc, mienh daix mienh nyei mienh fai zuqc daic orqc, naaic mv zeiz Tin-Hungh gorngv taux nyei. Weic Tin-Hungh baengh fim nyei Ziouv, weic Tin-Hungh bun maengc nyei Ziouv. Naaiv naaic leiz hnangv, kungx Tin-Hungh bun maengc hnangv. Mbuo mv zieqv duqv naaic, mbuo zorqv mienh nyei maengc naaic, mbuo ndortv mbuo nyei maengc orqc, weic zuqc mbuo mv zieqv duqv naaic hnangv nor nyei zic duqv daic. Daix mienh, daix mienh orqc, daix mv zoux dorngc nyei mienh naaic, nyei gorn naaic, mienv nyei hungh, Saadaan orqc. Yesu gorngv orqc, Saadaan janx-zaqc, dongh oix daix mienh, daix mv zoux dorngc nyei mienh nyei zuangv se Saadaan, mienv nyei hungh orqc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Yo^han Sou da'ziepc zaang da'ziepc yiemc, janx-zaqc daaih, gorngv taux mienv nyei hungh orqc, janx-zaqc daaih kungx oix nimc oix daix, oix zuqc mietc, ninh oix zoux mietc. Mv baac yie daaih weic bun baamh mienh duqv ziangh maengc, zungv oix bun ninh mbuo duqv buangv nyei maengc. Mbuo mienh nyei waac gorngv dunh yunh nyei maengc, mv baac Ging-Sou faan nor gorngv buangv nyei maengc, mv zeiz dunh yunh orqc. Yiem naaiv baamh gen mbuo mv haih duqv dunh yunh maengc, mv baac mbuo duqv buangv nyei maengc. Saadaan naaic zoux mietc maengc nyei gorn. Saadaan naaic yiem gorn ninh daaih daix mienh. Yo^han Sou da'betv zaang 44 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv jienv mengh orqc, Saadaan naaic yiem gorn ninh daaih daix mienh. Weic zuqc haaix nyungc? Yesu bun ziangh maengc nyei gorn. Yesu mv daaih gorngv bun ziangh maengc hnangv, mbuo hiuv duqv gorngv mienv naaic ninh oix mietc maengc. Mienv naaic ninh gorngv, Yesu gorngv ninh zoux janx-zaqc, ninh oix nimc oix daix. Mbuo sienx mienv mienh ninh mbuo gorngv, o, ninh mbuo sienx mienv longx orqc. Mv zeiz, mienv naaic ninh mbuo gong naaic oix bun meih daic, oix bun meih ndortv deic nyuoqc. Mienv ninh noic mv duqv Tin-Hungh orqc. Liuz nor ninh haih noic duqv yietc nyungc Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh, nduov jienv deix mienh caux ninh ndortv deic nyuoqc. Mienv hiuv duqv ninh zuqc ndortv deic nyuoqc orqc. Mv baac mienv nduov jienv mienh caux ninh ndortv deic nyuoqc, naaic fu haih benx longx nyei sic. Yesu gorngv janx-zaqc mienv nyei hungh naaic hnangv nor, daaih naaic kungx oix nimc, oix daix, oix zoux mietc, bun mbuo ndortv deic nyuoqc nyei, mietc naaic ndortv deic nyuoqc orqc. Mv baac Yesu daaih naaic bun mbuo duqv ziangh maengc, zungv duqv bun mbuo buangv nyei maengc. Mv daaih gorngv Yesu bun orqc, Yesu naaic ninh bun buo nyungc maengc mbuo. Mbuo mangc taux Ging-Sou naaic mengh nyei orqc, mbuo buatc taux Yesu naaic bun buo nyungc maengc. Ninh hnangv nor, ninh bun sin zaangc ziangh nyei maengc. Yiem Yo^han Sou da'yietv zaang da'faam yiemc taux da'feix yiemc. Ninh bun lingh wuonh nyei maengc, Yo^han Sou 14 zaang da'luoqc yiemc. Liuz ninh bun yietc liuz nyei maengc, Yo^han Sou da'ziepc zaang 27 taux 28 yiemc. Daix mv zoux dorngc nyei mienh, mbuo buatc cing yiem tin deic douh orqc. Yesu naaic ninh mv daaih gorngv bun nyungc maengc hnangv, mv baac mbuo yie bun mbuo mangc taux daix zoux dorngc nyei mienh aqv, dauh dauh mienh, dauh laanh mienh orqc, cuotv seix daaih hnangv, ninh daix mv zoux dorngc nyei mienh. Corc mbuo doqc Tin Deic Douh Sou da'feix zaang mbuo buatc nyei orqc, dauh laanh mienh weic zuqc zuiz bieqc baamh gen daaih. Aa^ndam caux Haawaa zoux zuiz, ninh nyei dorn orqc, da'yietv jiex wuov dauh dorn orqc, cuotv seix daaih hnangv. Kaa^in orqc, daix ninh nyei youz Aa^mben. Mbuo buatc nyei orqc, dauh laanh mienh cuotv seix daaih hnangv yiem naaiv baamh gen benx zuiz-mienh, zoux zuiz daix ninh ganh youz dongh mv zoux dorngc nyei mienh. Tin-Hungh gorngv oix buoqc zaangc Tin-Hungh, dorh saeng-kuv mingh ziec, ninh youz ei jienv zoux, ninh mv ei Tin-Hungh nyei waac. Liuz orqc, Tin-Hungh mv zipv ninh nyei. Liuz ninh hnangv nor zoux orqc, daix ninh youz. Tin-Hungh oix bun ninh nyiemc zuiz. Naaic gaax ninh youz yiem haaix? Ninh gorngv naaic gaax Tin-Hungh, yie goux nyei youz nyei mienh fai? Mbuo buatc taux orqc, dauh laanh mienh daix orqc, mbuo buatc taux daix dongh mv zoux dorngc nyei mienh. Daix mv zoux dorngc nyei mienh buatc mengh jiex, nqaengc jiex, cing jiex yiem haaix dauh? Mbuo hnamv daaih Yesu orqc. Yesu dunh yunh orqc, doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. Mbuo buatc taux mienh zorqv ninh ding daic yiem ziepc nzaangc jaax, weic mbuo nyei zuiz ninh zuqc daic. Mv maaih haaix nyungc nqaengc jiex orqc, daix mv zoux dorngc nyei mienh buatc cing jiex yiem mbuo ganh nyei Ziouv Yesu Giduc. Maaih mienh camv nyei yiem hnyouv hnamv gorngv, yie naaic yie mv zoux dorngc, yie mv daix jiex mienh. Mbuo yiem naaiv mienh mouz laanh mienh orqc, mbuo daix jiex mienh nyei. Ei Ging-Sou gorngv naaic, yie mv daix jiex mienh, mbuo hnangv hnamv orqc, mbuo hnangv hnamv. Hnangv nor mbuo doqc da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang 15 yiemc. Mbuo doqc yiemc Ging-Sou orqc, haaix dauh nzorng ninh nyei gorx-youz, wuov dauh se daix mienh nyei mienh. Meih mbuo yaac hiuv duqv daix mienh nyei mienh maiv maaih yietc liuz nyei maengc yiem ninh. A'jang yie saauv ziex nyungc nyei gorngv taux gorngv daix dongh mv zoux dorngc nyei mienh, maaih deix gengh hnangv nor zoux jiex nyei. Mv gunv mbuo zoux jiex, mbuo maaih qiex maaih qangx, mbuo haih nyiemc mbuo zuiz, Tin-Hungh haih guangc mbuo nyei zuiz hnangv Baulo nor orqc. Baulo nyei maengc lorz qangx mingh zorqv sienx Yesu nyei mienh, lorz qangx hoic Yesu nyei mienh. Mv baac Tin-Hungh njoux ninh daaih bun ninh mingh douc kuv fienx. Zinh ndaangc hoic Yesu mienh, ih zanc zunh kuv fienx njoux taux Yesu nyei mienh. Mbuo maaih qiex maaih qangx, mv gunv mbuo zoux haaix nyungc zuiz baac yiem mbuo nyei maengc orqc, Tin-Hungh nyei en gaux bun mbuo haih njoux mbuo nyei. Mbuo zuqc hiuv duqv naaic. Mv baac yie saauv taux ziex nyungc zuiz orqc, jangx maaih deix mbuo zueiz jienv naaiv mbuo hnamv gorngv, Ov, yie mv daix mienh, mv nyaiv taux yie orqc. Gorngv zuqc yie, yie naaic gaax mbuo, mbuo haaix dauh zueiz jienv naaiv nyei mienh mv nzorng jiex mbuo nyei gorx-youz? Maaih deix mv zeiz gorngv gorx-youz hnangv, hmuangv doic orqc, zungv mv baac nzorng. Ging-Sou ninh gorngv, haaix dauh nzorng ninh ganh nyei gorx-youz, wuov dauh se daix mienh nyei mienh. Meih mbuo yaac hiuv duqv daix mienh nyei mienh maiv maaih yietc liuz nyei maengc yiem ninh. Maaih haaix laanh mienh mv nzorng jiex mienh orqc? Maaih mienh nzorng ganh nyei hmuangv doic, nzorng jiu-baang doic. Hnamv daaih orqc, naaiv nyungc mienh mbuo hnamv daaih mv maaih fai? Weic naaiv mbuo mv dungx zanc-zanc orqc, hnangv Ging-Sou gorngv nor nyei, mv dungx zanc-zanc mangc mienh. Da'yietv jiex nyungc Tin-Hungh nzorng orqc, m'zing jaax hlang. M'zing jaax hlang naaic, Yesu gorngv yiem Siang-Ngaengc Waac naaic, mbuo ganh maaih ndiangx-gaanx nyei jienv mbuo m'zing orqc, ndiangx-gaanx nyei nqanx hlo gorx, mv baac mbuo mingh tengx mienh baan la'fapv, mbuo nyei ndiangx-gaanx zungv zong jienv mienh mangc mv buatc. Mbuo mv dungx mangc mbuo ganh gorngv, Ov, mbuo daix yie mv daix mienh. Dieh laanh mienh daix ninh mbuo daix jiex mienh nyei, mbuo mangc taux dieh nyungc mienh zoux nyei zuiz, mv baac mbuo mv mangc taux mbuo ganh. Yiem mv deix naaiv Tin-Hungh nzorng nyei zuiz naaiv njaaux taux mbuo nyei, mv dungx mangc mienh, oix zuqc mangc taux mbuo ganh, zaah taux mbuo ganh nyei maengc. Mangc gaax mbuo gengh nzorng jiex mienh nyei fai? Zeiz lorqc, deix baav mbuo mv longc buoz daix mienh, mv baac mbuo longc mbuo nyei hnyouv, longc mbuo nyei hnyouv orqc, longc mbuo hnamv nyei sic daix mienh, mbuo nzorng mienh. Mbuo longc mbuo nyei nzuih daix mienh, dongh mbuo gorngv nyei. Mbuo kungx buatc daix sin, maaih deix longc mbietc daix, maaih deix longc buoz daix, mv baac maaih deix longc hnyouv daix. Ye^le^mi Sou 18 zaang 18 yiemc ninh mbuo gorngv orqc, Daix daaih maah! Mbuo daav za'eix hoic Ye^le^mi weic zuqc sai mienh maaih nyei leiz-latc maiv haih zuqc mietc, cong-mengh mienh caangh laangh nyei waac fai douc waac nyei mienh douc nyei waac yaac maiv haih nzengc. Daaih maah! Mbuo longc nzuih gox ninh, mbuo yaac maiv muangx ninh gorngv nyei yietc zungv waac. Mienh hnangv nor gorngv orqc, ninh mbuo longc nzuih daix Ye^le^mi, mbuo mv dungx muangx ninh gorngv nyei waac, mv dungx muangx ninh douc Tin-Hungh nyei waac, mbuo mingh gox ninh gorngv mbuox hungh bun ninh zuqc daic. Camv nyei yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor nyei. Daix mienh orqc, mbuo buatc taux maiv dorngx dorngc nyei. Gorngv mbuo naaiv daux gaux ndongc naaiv orqc, gorngv taux daix mv dorngc nyei mienh. Yie gorngv mbuo mangc taux Yesu naaic bun mbuo maaih maengc. Yesu naaic goux maengc, Yesu naaic njoux maengc nyei Ziouv. Naaiv jienv orqc, Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev daix mienh, daix dongh mv zoux dorngc nyei mienh. Weic Yesu naaic ninh bun ziangh maengc, weic Yesu naaic ninh njoux maengc, weic Yesu naaic ninh goux maengc, weic Yesu naaic ninh siev ninh nyei maengc bun mbuo haih duqv ziangh maengc. Naaiv gengh jienv gorx yiem mbuo sienx Yesu mienh nyei maengc. Yesu bun sin zaangc ziangh jienv nyei maengc. A'jang gorngv mbuox mbuo, Yesu bun buo nyungc maengc mbuo. Yesu bun sin zaangc ziangh jienv nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv maanc muotc ninh zeix daaih yaac benx gorn-nyuonh bun nyungc-nyungc maaih maengc. Yesu benx gorn-nyuonh bun nyungc-nyungc maaih maengc. Yo^han Sou 1 zaang 3 yiemc taux 4 yiemc gorngv, Tin-Hungh longc doz zeix maanc muotc daaih. Maiv maaih yietc nyungc Tin-Hungh maiv longc doz zeix. Doz zoux gorn-nyuonh bun nyungc-nyungc maaih maengc ziangh. Nyungc-nyungc maaih maengc dorh njang daaih ziux baamh mienh. Naaiv nyungc maengc dorh njang daaih ziux baamh mienh. Yesu zoux gorn-nyuonh bun nyungc-nyungc maaih maengc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv orqc. Yesu naaic bun mbuo maaih maengc ziangh. Mv maaih haaix nyungc dorngc Tin-Hungh, mv maaih haaix nyungc Tin-Hungh nzorng, Tin-Hungh youx, Tin-Hungh gamh nziev dongh ninh bun nyei maengc mbuo liuz mbuo zorqv nyungc maengc orqc. Naaiv hnangv yie gorngv nor, mbuo zuqc mangc longx deix. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih daix mienh, ninh mbuo zaah liuz meih daix mienh orqc, daix mienh nyei mienh zuqc daix guangc. Naaic ninh mv zeiz gorngv ninh mbuo zoux mv dorngc. Naaiv naaic mbuo daix dongh mv zoux dorngc nyei mienh. Zoux mbuo zuqc faix fim nyei nyungc-nyungc. Hnangv yie gorngv nzunc baav naaic mbuo zuqc dangh hnangv mbuo mv faix fim orqc. Mbuo haih niouv cie zong zuqc mienh. Mienh zungv gunv goux nyei. Weic naaiv mbuo buatc maaih ziex nyungc leiz, ziex nyungc lingc. Mbuo niouv jienv cie mbuo mv faix fim, mbuo muoqv mbuo nyei jaa-sic. Aav dangh mienh geh nyei cie ping yiem jauv-hlen, mbuo cie kuangx zuqc ninh mbuo. Ninh haih daic, ninh mv zoux dorngc, niouv jienv geh jienv cie mingh hnangv. Zoux mbuo zuqc faix fim, mv dungx laaic duqv gorngv mbuo mv zoux dorngc naaiv. Corc mbuo mv faix fim nduqc dangh hnangv. Corc mbuo ei jienv Tin-Hungh waac, mbuo ei jienv mbuo lingc leiz oc, mbuo niouv cie. Janx gorngv mbuo buatc janx niouv cie wuov, geh cie ping yiem ga'hlen, mbuo zuqc simv go nyei, simv yietc zamh ninh mbuo. Mbuo ei jienv ninh mbuo lingc zoux hnangv nor, simv jienv nor, mbuo mv kuangx zuqc ninh mbuo. Mv daan oc, Yesu zoux gorn-nyuonh bun nyungc-nyungc maaih maengc. Yopv Ging-Sou hnangv gorngv, Yopv 33 zaang da'feix gorngv, Tin-Hungh zeix yie daaih yaac bun yie maaih qiex tauv. Mbuo zorqv mienh nyei qiex oc, bun mienh nyei sin leih ninh mbuo lingh wuonh fai leih qiex, dorngc Tin-Hungh bun duqv, bun mbuo maaih qiex tauv dauh. Naaiv gengh jienv gengh jaaix gorx weic zuqc Tin-Hungh nduqc dauh bun mbuo maaih maengc ziangh. Yesu mv daan gorngv bun sin zaangc ziangh jienv nyei maengc, Yesu yaac bun lingh wuonh nyei maengc. Yo^han Sou 14 zaang da'luoqc yiemc, Yesu gorngv, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc wuov dauh. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Haaix nyungc maengc daaih haih duqv caux Tin-Hungh yiem yietc liuz? Lingh wuonh nyei maengc oc. Ninh gorngv maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux tin-dorngh cuotv liuz naaic. Ninh dongh bun mbuo maaih ziangh maengc, zeiz lorqc, bun mbuo maaih sin zaangc nyei maengc, mv baac bun mbuo maaih lingh wuonh nyei maengc. Weic naaiv zorqv mbuo buatc taux oc, gengh mengh nyei, Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 45 yiemc, weic zuqc Ging-Sou gorngv dauh dauh mienh se Aa^ndam, ninh yaac maaih maengc ziangh jienv. Mv baac nqa'haav wuov dauh Aa^ndam se bun mienh maaih maengc ziangh jienv wuov dauh. Yesu ninh gorngv, Aa^ndam oc, bun mbuo maaih sin zaangc nyei maengc. Mv baac Yesu oc, ninh daaih, ninh daaih wuov nzunc oc, mbuo buatc taux ninh daaih liuz bun mbuo oc, ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax nangh daaih liuz sienx kaux ninh nyei mienh, bun mbuo maaih hnangv haaix nor oc? Mv daan gorngv bun mbuo maaih sin ziangh jienv nyei maengc, maaih lingh wuonh nyei maengc. Yesu dongh bun mienh maaih maengc ziangh jienv wuov dauh. Yiem dieh yiemc Ging-Sou ninh gorngv, kungx Tin-Hungh hnangv bun mbuo haih mingh haih daaih. Gong-Zoh Sou ninh gorngv haih mingh haih daaih maaih diemv qiex nyei, maaih eix leiz gorngv, corc mbuo ziangh daic liuz diemv qiex hnangv, haaix dauh haih bun mbuo maaih naaiv oc? Tin-Hungh ganh dauh hnangv. Da'faam nyungc oc, Yesu bun yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou da'ziepc zaang 27 mingh taux 28 oc. Yesu mv daan gorngv bun mbuo maaih sin zaangc ziangh jienv nyei maengc, Yesu bun mbuo maaih lingh wuonh nyei maengc, Yesu bun mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou da'ziepc zaang 27 mingh taux 28 gorngv, Yie nyei ba'gi yungh muangx yie nyei qiex. Yie yaac hiuv duqv ninh mbuo, ninh mbuo yaac gan jienv yie mingh. Yie bun ninh mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Yietc liuz maiv daic, maiv zuqc daic. Ninh mbuo yiem yie nyei buoz, maiv maaih haaix dauh haih caangv duqv cuotv. Naaiv Janx nyei waac gorngv eternal security. Mbuo sienx Yesu mienh, se gorngv mbuo sienx Ging-Sou daaih Yesu oc, maiv maaih haaix dauh haih caangv duqv mbuo cuotv. Mv gunv mbuo buangh zuqc kouv naanc, naanc zingh, zuqc hoic nyei fai zuqc daic fai, maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh hnamv mbuo. Maiv maaih haaix nyungc haih caangv duqv cuotv oc, mbuo yiem Tin-Hungh nyei buoz. Weic naaiv Yo^han Sou da'faam zaang 16 yiemc, mbuo haaix dauh hiuv duqv nyei oc, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Yietc liuz nyei maengc yiem wuov tin-dorngh oc. Ih zanc mbuo sienx Yesu oc, mbuo duqv buangv nyei maengc yiem naaiv baamh gen. Mv baac taux mbuo nzuonx seix qiex dangx nyei ziangh hoc, mbuo nyei lingh wuonh duqv caux Ziouv yiem, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc, mbuo nyei lingh wuonh caux jienv daaih. Liuz dongh mbuo nyei sin yiem ga'ndiev ndau daic liuz biopv jienv deix oc, aengx nangh daaih gapv mbuo nyei lingh wuonh aengx duqv siang-sin oc. Liuz mbuo duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem. Yesu oc, mv daan gorngv bun mbuo sin zaangc nyei maengc, lingh wuonh nyei maengc, yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv oc, Yesu naaic goux ziangh maengc, gunv ziangh maengc, njoux ziangh maengc. Weic naaiv Ziouv ninh nzorng ninh youx ninh gamh nziev oc, daix dongh mv zoux dorngc nyei mienh. Naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux naaiv oc. Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev, mbuo za'gengh oix zuqc simv jienv oc. Mv daan hnangv, se gorngv mbuo zoux jiex nyei nyungc zuiz oc, mbuo zuqc guangc nqoi. Yiem naaiv mouz laanh mienh, mouz laanh mienh yiem naaiv oc, mbuo daix jiex mienh nyei. Ei Ging-Sou gorngv nyei waac nor oc, maaih deix gengh zien daix nyei oc. Mv baac mbuo duqv Tin-Hungh guangc liuz mbuo zuiz, mbuo duqv Tin-Hungh fioux mbuo benx cing-nzengc daaih, mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Maaih deix mbuo longc nzuih daix mienh, maaih deix mbuo longc hnyouv daix mienh, mbuo nzorng mbuo gorx-youz dorngx daix mienh. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Hnangv nor nor mbuo mouz laanh mienh, mbuo daix mienh nyei mienh. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, weic zuqc hnyouv weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Mbuo mv duqv zoux jienv zuiz mingh, mv duqv zoux jienv Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev nyei zuiz mingh wuov douc. Hnangv nor nor haaix zanc mbuo oc, maaih qangx oc, mbuo haih ginv oc, ginv njoux maengc, ginv goux maengc nyei mienh. I^saa^yaa Sou 59 zaang da'yietv mingh taux da'feix hnangv gorngv, Mangc maah! Ziouv nyei buoz maiv zeiz nangv, maiv haih njoux meih mbuo. Ninh nyei m'normh maiv zeiz ndung, maiv haih muangx meih mbuo. Mv baac meih mbuo nyei zuiz bun meih mbuo caux mbuo nyei Tin-Hungh nqaeqv jienv. Meih mbuo nyei zuiz torngv jienv ninh nyei hmien, bun ninh maiv mangc meih mbuo yaac maiv muangx meih mbuo. Weic zuqc meih mbuo nyei buoz maaih nziaamv guoqv jienv, zuiz yaac guoqv jienv meih mbuo nyei buoz-ndoqv. Ninh gorngv taux Tin-Hungh mv muangx mbuo daux gaux waac, mv mangc taux mbuo, weic zuqc mbuo daix mienh nyei mienh. Meih mbuo nyei zuiz gorngv, meih mbuo nyei nzuih gorngv-baeqc, meih mbuo nyei mbietc gorngv orqv nyei waac. Maiv maaih yietc dauh baengh fim nyei gox sic. Maiv maaih yietc dauh hnyouv zingx nyei mienh mingh sic dorngh. Ninh mbuo bangc kungx-waac nzaeng yaac gorngv-baeqc. Ninh mbuo daav doqc nyei za'eix zoux cuotv benx waaic nyei sic. Ninh mbuo nyei zaux tiux mingh orqv nyei, zoux orqv nyei sic. Ninh mbuo siepv-siepv nyei daix bun maiv zoux dorngc nyei mienh nyei nziaamv liouc cuotv. Ninh mbuo hnamv cuotv nyei benx zuiz. Ninh mbuo nyei jauv kungx maaih baaic waaic baaic huaang nyei sic hnangv. Corc mbuo doqc oc, I^saa^yaa Sou 59 zaang, Tin-Hungh gorngv taux mv fingx mienh. Mv fingx mienh nor, mv zeiz gorngv Tin-Hungh oc, mv haiz taux ninh mbuo daux gaux nyei waac. Mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv haih njoux ninh mbuo. Mv baac weic zuqc ninh mbuo zoux waaic nyei sic, zoux orqv nyei sic nqaeqv jienv ninh mbuo. Da'hnangv ih jaax hnoi nor oc, mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv haih tengx mbuo. Mbuo buatc mv zeiz gorngv Tin-Hungh nyei buoz nangv mv haih tengx mbuo, fai gorngv ninh normh ndung mv muangx mv haiz mbuo, mv baac mbuo nyei zuiz, mbuo zoux mv deix orqv nyei sic nqaeqv jienv doix-doix mienh, fingx-fingx mienh zoux mv deix zuiz nyei. Weic naaiv oc, mbuo buatc taux yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo gengh zuqc goux maengc nyei mienh. Lengc jeiv mbuo zoux maa nyei mienh oc. Hnangv yiem mbuo deic-bung naaiv, mbuo nyei jiu-baang camv nyei gox, mv maaih fu'jueiv oc, mv baac hnangv lunx nyei mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei fun wuov deix, mbuo gengh zuqc zoux maa nyei mienh, mbuo zuqc goux mbuo nyei fu'jueiv. Oc, mv zeiz gorngv mbuo daix mbuo nyei fu'jueiv fai zorqv mbuo fu'jueiv. Yiem deix deic-bung gorngv bungx gu'nguaaz guangc. Yiem naaiv lungh ndiev hnangv yie gorngv nor, pou-tong nyei mbu'ndongx hoc, mbu'ndongx wuonc average naaiv, yietc hnyangx naaiv maaih ziex ziux mienh maaih sin nyei mienh. Mv baac mbuo buatc oc, yietc gouv buo gouv nyei mienh naaiv, ninh mbuo maaih sin daaih naaiv, ninh mbuo zorqv guangc. Mv gunv ninh mbuo daix fai ninh mbuo zorqv guangc gu'nguaaz fai daix gu'nguaaz liuz. Hnangv yie gorngv nor, naaiv mv zeiz gorngv mbuo jiex daaih nyei mienh. Jiex daaih mbuo mv haih nzuonx mingh yienc. Jiex daaih mbuo haih tov Tin-Hungh guangc mbuo zuiz liuz mbuo mingh wuov douc. Yiem dieh norm deic-bung oc, maaih mienh camv ninh mbuo naaic gaax, O, yie hnangv nor bungx liuz gu'nguaaz nor, heuc bungx gu'nguaaz nor, hnangv nor liuz naaic, hnangv haaix nyanc singx hnaangx aqv oc. Ninh gorngv, yie gorngv tov oix zuqc nyiemc zuiz, maaih qiex maaih qangx, goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih. Mbuo mv hiuv duqv mbuo zoux dorngc nyei nor, mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih. Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'juov yiemc, se gorngv mbuo gengh nyiemc mbuo nyei zoux dorngc nyei zuiz bun Tin-Hungh, mbuo goiv hnyouv guangc mbuo zoux nyei zuiz, Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Mv gunv gorngv a'hnoi oc, mbuo nyei maengc hnangv nor, ih hnoi mbuo haih maaih qangx benx siang nyei. Naaiv naaic mbuo dongh wuov dauh Tin-Hungh oc, ninh mv zeiz gorngv bun nzunc qangx mbuo, bun nzunc, bun nzunc, bun nzunc mbuo. Mbuo nyei maengc mbuo mangc taux oc, hnangv yie gorngv nor, jangx jienv oc, mbuo nyei maengc oc, mouz laanh mienh, mbuo benx daix mienh nyei mienh. Maaih deix ninh mbuo gorngv zeiz lorqc, mbuo gengh mv zeiz longc buoz daix mienh. Mv baac yie hnamv zaaic gorngv maaih haaix laanh mienh zueiz jienv naaiv mienh gorngv ninh mv nzorng jiex mienh. Mv nzorng jiex mienh oc. Nyungc baav fingx mbuo nzorng gorqv hnangv Meiv Guoqv deic-bung, laanh baav mienh naaic nzorng jien-jieqv, mv hiuv duqv zoux haaix nyungc hiuv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic jien-jieqv naaic longx jiex dauh paaiv sic mienh naaic benx jien-jieqv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung domh paaiv sic mienh, longx jiex dauh paaiv sic mienh yiem mbuo nyei deic-bung naaic benx jien-jieqv. Mv baac maaih deix mienh ninh mbuo youx dongh nyungc mienh, nzorng dongh nyungc mienh, mv hiuv duqv oc, buatc maaih deix waaic nyei mienh hnangv nor. Maaih deix ganh fingx mienh nzorng mbuo oc. Ging-Sou gorngv naaiv dorngx daix mienh nyei mienh. Se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv oc, mv gunv ninh mbuo nyei ndopv hnangv haaix nor, ninh mbuo buatc hnangv haaix nor, mbuo mangc gaax ninh mbuo yietc laanh mienh laanh mienh hnangv haaix nor, mbuo zuqc buatc ninh mbuo tong taux Tin-Hungh nyei m'zing. Mv zeiz benx fingx, mv zeiz benx guanh. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo gengh zuqc benx goux maengc nyei mienh. Naaiv gengh jienv haic hnangv Singx Nzung Sou gorngv nor, ninh gorngv taux, yiem Singx Nzung Sou 94 zaang 21 yiemc, ninh gorngv taux gorngv oc, ninh mbuo gapv zunv hoic kuv mienh nyei maengc, yaac dingc daix maiv zoux dorngc nyei mienh. Maaih camv nyei naaiv deic-bung oc, ninh mbuo hnangv nor zoux. Yiem ziex norm deic-bung oc, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh ninh mbuo hnangv nor zoux. Maaih deix corc hungh jaa hnangv nor zoux, daix dongh mv zoux dorngc nyei mienh, mangc mv jiex mienh jiemc mienh. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh nzorng, Tin-Hungh youx, Tin-Hungh gamh nziev haic dongh nyungc mienh. Zoux nyungc nyei mienh oc, mv maaih buonc yiem Tin-Hungh nyei guoqv. So jienv nyei mbuo maaih qiex maaih qangx naaic, mv gunv gorngv mbuo zoux jiex daaih nyei mbuo haih goiv yienc mingh wuov douc. Cong-Mengh Waac Sou 6 zaang 16 yiemc taux 19 yiemc, Ziouv nzorng mv deix siec nyungc oc. Ninh youx ninh nzorng ninh gamh nziev siec nyungc. Mbuo duqv hoqc taux maaih m'zing jaax hlang nyei mienh, nzuih gorngv baeqc nyei mienh, buoz daix mv zoux dorngc nyei mienh ih hnoi. Hnangv haaix nor haih goux maengc hnangv nor mbuo? Mbuo sienx Yesu mienh mbuo hnangv nor goux maengc. Sorng mbuo mv daic mienh nor, da'yietv jiex nyungc yiem mbuo maengc mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc hnamv mienh, mv zeiz nzorng mienh oc. Haaix nor mienh zoux haaix nyungc baac hnamv gaax Yesu zoux nyungc zeiv oc. Mienh zorqv ninh jiex gorngv mbuox mbuo, haaix laanh mienh zoux kuv nyungc zeiv, dongh ninh mv zoux dorngc yietc nyungc mienh, mienh daix ninh oc. Yie bun mbuo mangc taux gorngv Yesu Giduc zoux mbuo nyei kuv nyungc zeiv, mv zoux dorngc mienh daix ninh, daix mv dorngc nyei mienh. Mv baac Yesu yiem jienv ziepc nzaangc jaax ninh hnangv nor gorngv, m'deix mienh oc, yie mv zoux dorngc ninh, yie daaih njoux ninh mbuo, mv baac ninh mbuo daix yie, Zaangc Diex dingc ninh mbuo zuiz aqv. Bun ninh mbuo ndortv deic nyuoqc fai oc? Ninh gorngv mbuox ninh Zaangc Diex, ninh gorngv, guangc ninh mbuo nyei zuiz, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei. Mbuox Zaangc Diex guangc ninh mbuo zuiz, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei. Mbuo buatc taux hnangv naaic, yiem mbuo nyei maengc oc, se gorngv oc mbuo maaih nzorng dorngx daix mienh, hnangv nor mbuo zuqc maaih hnamv oc benx njoux maengc nyei mienh. Hnangv haaix nor goux maengc oc, mbuo mv dungx baac baac daix mienh. Meiv Guoqv deic-bung naaiv mbuo buatc taux baac baac daix mienh nyei zuiz maaih nyungc. Baac mbuo yaac zuqc goux jienv mbuo ganh maengc oc, mv dungx daix mbuo ganh. Mbuo yaac goux jienv dongh mv gaengh cuotv mienh nyei maengc, gu'nguaaz dongh mv gaengh cuotv ga'sie nyei ziangh hoc. Hnangv yie gorngv Meiv Guoqv deic-bung oc, yietc hnyangx ninh mbuo daix yietc ziux mienh, yietc million mienh. Mbuo zuqc goux jienv. Maaih camv mienh mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc bieqc hnyouv taux naaiv nyei, naaiv naaic Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih. Maaih mienh daix mienh yiem hnyouv. Hnangv yie gorngv nor, haaix dauh nzorng mienh, nzorng ninh gorx-youz, wuov dauh se daix mienh nyei mienh. Maaih deix mienh ninh hnamv jienv gorngv, O, yie mv daix jiex mienh. Yie sienx gorngv oc, mbuo nzorng jiex mienh nyei. Da'yietv Yo^han Sou 3 zaang 15 yiemc. Mbuo hiuv duqv daix mienh nyei mienh oc, hnangv yie gorngv nor, yiem mbuo hnyouv mbuo hiuv duqv gorngv, O, yie daix jiex mienh nyei. Yie nyei hnyouv nzorng mienh daix, nyei nzuih gorngv daaih daix mienh, mv zeiz nyei, mv baac yie gorngv taux naaic hnangv nor. Liuz daix mienh nyei mengh daix ziex nyungc nyei. Mbuo dongh nyungc mienh fai oc? Mbuo maaih mienh daix mienh yiem hnyouv, maaih mienh daix mienh yiem buoz-zaux, maaih mienh daix mienh yiem nzuih, maaih ziex nyungc. Mbuo zuqc goux jienv yietc liuz nyei maengc. Gengh oix zuqc hiuv duqv dingc gorngv mbuo nyei fu'jueiv naaic sienx kaux Tin-Hungh. Yietc liuz nyei maengc, mbuo goux yietc liuz maengc hnangv nor. Mbuo maaih domh mienh goux, mbuo goux jienv ninh mbuo gan longx Tin-Hungh, bun ninh mbuo mv mingh pien Tin-Hungh. Mbuo maaih fu'jueiv leih go Tin-Hungh, mbuo zuqc goux jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Goux yietc liuz nyei maengc hnangv nor goux. Naaiv jienv nyei yiem mbuo nyei maengc oc. Se gorngv mbuo ginv Yesu nor, mbuo daaih ginv ziangh maengc. Naaiv hnangv nor nyei. Mbuo ginv Yesu, ginv sienx Yesu naaic, mbuo ginv ziangh maengc. Dongh I^saa^laa^en Mienh aav lamh bieqc Tin-Hungh laengz bun nyei deic-bung oc. Mose dorh ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh daaih gapv zunv daaih liuz, Mose hnangv nor njaaux ninh mbuo, mbuox ninh mbuo ginv maengc. Nzamc Leiz-Latc Sou 30 zaang 15 yiemc mingh taux 20 yiemc ndaauv nyei yie doqc liuz naaiv hnangv nor hnangv oc. Ninh gorngv, Mangc maah! Yie ih hnoi bun meih mbuo maaih qangx ginv oix maaih maengc ziangh fai daic. Mbuo haih ginv nyei oc. Ginv maaih maengc ziangh fai mbuo ginv daic. Ginv duqv longx fai duqv ciouv, mbuo ginv oc. Se gorngv meih mbuo ei jienv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh nyei waac, dongh yie ih hnoi hatc meih mbuo nyei waac, hnamv Ziouv meih mbuo nyei Tin-Hungh, yangh ninh nyei doz, gan longx ninh nyei leiz-latc caux lingc caux leiz, meih mbuo ziouc duqv ziangh jienv yaac hiaangx jienv faaux. Tin-Hungh mbuox I^saa^laa^en Mienh hnangv nor oc. Meih mbuo duqv bieqc mingh yiem jienv oix benx meih mbuo nyei buonc wuov norm deic-bung wuov zanc, Ziouv meih mbuo nyei Tin-Hungh oix ceix fuqv bun meih mbuo. Mv baac se gorngv meih mbuo hnyouv ngaengc maiv kangv muangx Ziouv, ziouc zuqc nduov mingh fu-sux zaangc ganh nyungc zienh. Ih hnoi yie gorngv mengh mengh nyei zunh mbuox meih mbuo, meih mbuo ndongc haaix zungv oix zuqc mietc. Meih mbuo jiex Njo^nden Ndaaih bieqc oix benx meih mbuo nyei buonc wuov norm deic-bung, meih mbuo maiv duqv ziangh lauh. Yie bun meih mbuo maaih qangx ginv oix ziangh fai daic, oix duqv fuqv fai oix zuqc zioux. Ih zanc oix zuqc ginv meih mbuo oix duqv ziangh jienv weic bun meih mbuo nyei zeiv-fun haih duqv ziangh jienv, yaac hnamv Ziouv meih mbuo nyei Tin-Hungh, muangx ninh nyei waac, kaux ninh. Hnangv naaic meih mbuo caux ninh, caux meih mbuo nyei zeiv-fun duqv ziangh siouc nyuonh ndaauv yiem Ziouv houv jienv oix bun meih mbuo nyei ong-taaix, Apc^laa^ham, I^sakc, Yaakopv nyei deic-bung. Bun mbuo mangc duqv nqaengc gorx i bung hnangv oc. Mbuo haih ginv, mbuo haih ginv oc, hoic maengc oc, dongh Ziouv nzorng oc, Ziouv nzorng nyei, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev nyei, daix dongh mv zoux dorngc nyei mienh. Fai mbuo haih ginv goux maengc dongh Ziouv a'hneiv nyei. Ziouv mbuox ninh baeqc fingx oc, mbuo ginv ziangh fai ginv daic, ginv duqv longx fai ginv duqv ciouv. Tin-Hungh dorh mbuo taux norm deic-bung daaih, zuangx njiec Meiv Guoqv deic-bung yiem ndau-touv longx nyei deic-bung. Meih mbuo oix zuqc ginv, weic zuqc mbuo ginv nyei, mbuo nyei zeiv-fun, mbuo nyei fu'jueiv duqv longx fai duqv ciouv yaac fih hnangv nyei. Naaiv hnangv loz-hnoi mienh gorngv nor, mbuo zuangx ndiangx, ninh mbuo duqv biouv nyanc. Zuangx biouv-ndiangx, mbuo fu'jueiv duqv biouv nyanc. Mbuo zuangx ndiangx, mbuo fu'jueiv duqv laangh. Singx Nzung Sou ninh gorngv, haaix laanh mienh yiem Tin-Hungh nyei dongh linh ga'ndiev duqv orn-lorqc. Weic zuqc yiem deic-bung-huaang naaic yuoqv gorngv mv fungc aqv. Maaih diuh ndiangx, maaih diuh dongh linh torngv jienv meih yiem dangh ga'ndiev haih njien-youh gorx. Se gorngv mbuo bun Tin-Hungh goux jienv mbuo, dorh jienv mbuo yiem ninh dongh linh ga'ndiev, yiem ninh ndatc ndiev ga'ndiev oc, mbuo gengh maaih orn-lorqc, maaih baengh orn. Jienv nyei bun mbuo mangc taux ih hnoi nyei oc, Tin-Hungh youx, Tin-Hungh nzorng nyei, daix mv zoux dorngc nyei mienh. Mbuo maaih deix mbuo gorngv, yie mv hnangv nor zoux. Mbuo mv faix fim yiem mbuo maengc nduqc dangh hnangv haih hnangv nor zoux nyei. Yiem Meiv Guoqv deic-bung gengh hungh hec nyei oc. Niouv cie. Mbuo mv faix fim oc, hungh jaa heuc mbuo niouv cie mv duqv muoqv mbuo nyei jaa-sic. Niouv cie heuc mbuo mv duqv muoqv naaiv muoqv wuov, mv duqv zaax naaiv zaax wuov, mbuo mv muangx oc. Mbuo niouv nduqc dangh pien hnangv oc, zong zuqc mienh daic. Mbuo hnamv gorqv zanc-zanc haiz taux yiem mbuo deic-bung, zanc-zanc haiz taux yiem mbuo nyei laangz, yiem mbuo maengc oc. Maaih deix mbuo gorngv, yie mv hnangv nor, yie niouv cie mv zoux haaix nyungc. Mbuo mv goux jienv mbuo nyei hnyouv oc. Haaix nyungc waaic nyei sic, orqv nyei sic yiem mbuo nyei hnyouv hnamv cuotv daaih. Se gorngv oc, mbuo jiez gorn mienh zoux haaix nyungc mv horpc mbuo yiem mbuo jiu-baang, mbuo jiez gorn mv a'hneiv, jiez gorn mv buangv hnyouv, jiez gorn qiex jiez mienh, jiez gorn nzorng mienh. Ging-Sou ninh gorngv dorngx daix. Jiez gorn daix mienh yiem mbuo nyei hnamv nyei sic, yiem mbuo nyei hnyouv. Hnangv nor mbuo gengh zuqc faix fim nyei. Mbuo mv faix fim nor, mienh zoux cuoqv zuqc mv dien mbuo hnangv. Naaiv mv zeiz gorngv jiu-baang mienh oc, i hmuangv yaac fih hnangv nyei. Yie naaiv yie hnamv zaaic i hmuangv mienh haih nzorng doic naaic, yie hnamv zaaic oc. Weic zuqc yie hiuv duqv gorngv dorng jaa naaic kungx yiem naaiv baamh gen hnangv, yiem tin-dorngh naaic mv maaih dorng jaa. Dorng jaa naaiv benx yietc nyungc fuqv dongh mbuo yiem naaiv baamh gen haih maaih, weic zuqc yiem naaiv baamh gen mbuo haih maaih fu'jueiv daaih haih hiaangx yiem naaiv baamh gen hnangv. Yiem tin-dorngh naaic mv maaih hnangv nor. Hnangv nor naaic dorng jaa naaic gengh jaaix gengh jienv gorngv bun taux yie. Yie mv hiuv duqv gorngv haih zorng dongh mbuo longc nyei mienh. Mv baac maaih mienh haih daix ninh mbuo auv ninh mbuo nqox. Mv zeiz longc buoz lorqc, mv baac hnyouv nzorng dorngx daix. Zoux mbuo zaah gaax mbuo ganh oc, mbuo maaih naaic fai? Liuz mbuo zaah mangc gaax, liuz nor mbuo zorqv guangc ndiangx-ganx yiem mbuo nyei m'zing liuz, mbuo se haih tengx mienh baan la'fapv. Se gorngv meih hnyouv mv nzorng oc, mv dungx gorngv laaic taux, o, mienh zoux naaiv zoux naaiv, mienh gengh daix mienh. Mbuo mangc oc, mienh daix mienh nyei ziex nyungc zuiz, mbuo buatc taux janx zorqv jienv mbuo gorngv, o, naaiv daaih zic duqv daic aqv. Hnangv nor mbuo ganh nyei maengc nyei oc, mbuo nzorng mienh nyei fai? Mbuo nzorng mienh nyei fai oc? Yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Jienv nyei naaic taux mbuo ganh oc. Ging-Sou ninh gorngv, haaix dauh nzorng ninh gorx-youz, wuov dauh se daix mienh nyei mienh. Naaiv mv zeiz gorngv beiv taux haaix nyungc, ninh gorngv dauh naaic daix mienh nyei mienh. Meih mbuo hiuv duqv oc, daix mienh nyei mienh mv haih maaih caux Tin-Hungh, mv haih duqv caux Tin-Hungh yiem. Hnangv nor mbuo gengh zuqc nyiemc zuiz, goiv hnyouv guangc zuiz. Ziouv aac, zinh ndaangc nyei hnyouv gengh nzorng haic mienh. Maaih deix mienh oc, i hmuangv dorng jaa daaih lauh aqv. Oc, mbuo yietc nyungc zoux ziex nyungc, mbuo mv nyiemc mbuo zoux dorngc nyei, lauh deix mbuo haih nzorng doic. Maaih deix jiu-baang doic mbuo gapv zunv daaih duqv lauh aqv orqc. Meih zoux nyei zoux nyei mbuo guenx doic daaih. Mbuo zoux dorngc liuz, mienh zoux dorngc mbuo, mbuo zungv mv hiuv duqv. Mbuo mv guangc mienh nyei zuiz, mbuo corc nzorng mienh. Yesu orqc, zoux mbuo nyei nyungc zeiv ding jienv ziepc nzaangc jaax, mv maaih haaix dauh tov ninh, mv baac ninh guangc ninh mbuo zuiz. Hnangv Hipv^lu Sou gorngv, baeng nqoi im nyei hnyouv yiem mbuo nyei hnyouv liuz, mienh mv zuqc tov orqc, mbuo guangc ninh mbuo zoux dorngc nyei. Liuz bun mbuo mv maaih im nyei hnyouv yiem mbuo maengc. Maaih ziex dauh yiem mbuo maengc nor, maaih ziex nyungc mienh yiem mbuo maengc zoux ziex nyungc bun mbuo daaih. Ninh mbuo zoux nyei gengh hnamv zaaic bun mbuo duqv buangh nyei, haih bun mbuo hnyouv im, haih bun mbuo haih nzorng ninh mbuo. Mv baac se gorngv mbuo gengh zien-zien sienx Yesu mienh, ninh mbuo zoux nyei yietc zungv mbuo juix bun Tin-Hungh liuz, bun Tin-Hungh ganh liuc leiz, bun Tin-Hungh baeng guangc oc, longc Tin-Hungh waac baeng guangc mbuo nyei im nyei hnyouv, zorqv longx nyei sic dapv bieqc mbuo hnyouv, zaangh jienv haaix nyungc longx nyei zanc jienv mbuo hnyouv liuz, bun mbuo mv nzorng mienh, mv daix mienh yiem mbuo nyei hnyouv. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex, yie mbuo zuiz-mienh gengh orqv haic. Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev nyei, yie mbuo gengh zoux nzengc. Yie mbuo maaih m'zing jaax hlang nyei mienh, Zaangc Diex, zoux maux ceng-hlo yiem naaiv lungh ndiev. Yie mbuo diemv-diemv qiex Ziouv bun yie mbuo daaih hnangv, mv baac yie mbuo zoux maux taux yie mbuo maaih nyei. Yie mbuo zoux taux maux taux yie mbuo haih zoux nyei, yie mbuo haih mingh nyei, haih mingh haih daaih zungv yiem Ziouv daaih hnangv. Nduqc diemv qiex Ziouv mv bun yie mbuo zungv daic mi'aqv. O Ziouv aac, tov meih guangc yie mbuo zuiz. Yie mbuo nzuih, Zaangc Diex, meih zeix mbuo nzuih daaih ceng meih, weic nduqc dauh meih hnangv puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih. Mv baac yie mbuo nyei nzuih gengh gorngv baeqc, gengh gorngv daaih mv zien nyei jauv, gengh gorngv hienh waac. Hnangv Ziouv nyei waac gorngv, yie mbuo nzuih naaic mv haih yiem i nyungc wuom-zingv, mv haih dongh dangh nzaaih nyei nzauv fai longx nyei wuom-zingv, mv haih hnangv nor. Mv haih longc wuov sung nzuih ceng Ziouv liuz, longc wuov sung nzuih gorngv hoic Ziouv. Mv haih longc wuov sung nzuih gorngv ceng Ziouv liuz, aav dangh longc wuov sung nzuih gorngv mienh. Zaangc Diex, yaac fih hnangv nyei, yie mbuo gengh orqv haic. Yie mbuo mv daan gorngv yiem naaiv baamh gen Ziouv zeix bun yie mbuo maaih maengc, maaih Ziouv fangx zeiv. Ziouv longc nie nanv dauh doic mienh daaih biomv meih qiex bieqc daaih bun ninh mbuo maaih maengc ziangh. Yie mbuo buatc dauh doic mienh zoux liuz zuiz, dauh laanh mienh ninh nyei dorn zungv daix ninh ganh youz, gengh ndongc haaix orqv. Yie mbuo baamh mienh gengh orqv gormx mv fungc haaix, Zaangc Diex. Yiem naaic daaih yietc doic jiex ziex doic, mangc Ziouv meih longc wuom mietc nzengc lungh ndiev mienh, meih aengx bun siang-guanh cuotv daaih jiez gorn, Zaangc Diex, ninh mbuo aengx zoux waaic jienv mingh taux ih zanc. Ziouv aac, yie mbuo gengh mv daan gorngv yiem yie mbuo deic-bung, yiem naaiv lungh ndiev gengh maaih mienh daix, mv zoux dorngc nyei mienh camv. Yie mbuo hnyouv zanc-zanc daix mienh, nzorng mienh, Zaangc Diex. Yie mbuo nzorng mienh, nzorng yie mbuo gorx-youz, nzorng yie mbuo auv, yie mbuo nqox, nzorng yie mbuo jiu-baang doic, nzorng yie mbuo hmuangv doic, gengh hnamv zaaic, Zaangc Diex, sienx Ziouv mienh naaic. Mv baac maaih mienh hnangv nor, maaih deix nzorng dongh naaiv zoux dorngc ninh mbuo nyei mienh. Mv gunv zoux dorngc ninh mbuo nyei mienh, Zaangc Diex, meih nyei waac gorngv heuc ninh mbuo zuqc guangc mienh nyei zuiz hnangv Ziouv guangc ninh mbuo zuiz nor. Weic naaiv, Zaangc Diex, bun yie mbuo mv duqv nzorng mienh, bun yie mbuo mv duqv daix mienh yiem yie mbuo nyei hnyouv, Zaangc Diex, mv duqv daix mienh yiem yie mbuo nyei nzuih, weic zuqc yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Laengz zingh Ziouv nyei en oc. Tov Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo maengc. Zaangc Diex, se gorngv mv zeiz Singx Lingh gunv jienv yie mbuo maengc, mv zeiz Ziouv nyei waac gunv jienv yie mbuo maengc, yie mbuo zanc-zanc maaih mienh haih zoux dorngc bun taux yie mbuo, yie mbuo zanc-zanc haih zoux dorngc bun taux mienh. Mv daan gorngv yie mbuo gorngv nyei waac zoux nyei sic hnangv, mv baac zanc-zanc, Zaangc Diex, tov Ziouv bun yie mbuo baeng guangc hnyouv im nyei jauv, bun yie mbuo mv dungx maaih hnyouv im hnyouv nzorng nyei sic yiem mbuo hnyouv. Weic zuqc, Zaangc Diex, mv deix zungv naaiv yie mbuo hnamv, yie mbuo hnyouv hnamv zueiz jienv naaiv. Maaih mienh gorngv yie mbuo mv daix jiex mienh, ninh mbuo jiez gorn ninh mbuo hnyouv hnamv nyei. Mv baac zien-zien mouz laanh mienh benx daix mienh nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo hnyouv nzorng jiex mienh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei waac gengh mengh gorx sienx Ging-Sou dauh Yesu ganh nyungc nyei, Zaangc Diex. Mv zeiz hnangv zinh ndaangc maaih deix mienh ninh mbuo sienx liuz Tin-Hungh da'hnangv loz-maengc nor, njaaux yie mbuo, bun yie mbuo gengh yietc hnoi zuangv Yesu Giduc camv faaux, yietc hnoi hiuv duqv Yesu Giduc camv faaux, yietc hnoi ei Ging-Sou camv faaux yiem yie mbuo maengc. Zaangc Diex, yie mbuo jiex daaih yie mbuo zoux nyei, yie mbuo hnyouv daix mienh, yie mbuo buoz daix mienh, yie mbuo nyei nzuih daix mienh nyei, tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz. Yie mbuo mv haih nzuonx mingh yienc, mv baac mingh wuov ndaangc hingv yie mbuo haih yienc daaih gan longx Ziouv. Yie mbuo laengz zingh Yesu nyei nziaamv fioux yie mbuo benx cing-nzengc daaih. Mv gunv yie mbuo nyei zuiz ndongc haaix jieqv, meih nyei nziaamv nzaaux liuz yie mbuo gengh hnangv sorng nor mbopv baeqc nyei. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh Yesu Giduc nyei en nzie jienv yie mbuo. Yie mbuo zuiz ndongc haaix hlo, Ziouv nyei en gauh hlo jiex hingh jiex nzengc. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Ziouv Yesu, yie gengh hnamv maaih zaaix meih nyei hnamv. Ziouv nyei hnamv se benx mbuoqc horngh beiv fuqv nyei hnamv. Ziouv hnamv yie mbuo, siev maengc weic yie mbuo. Yesu zuqc daic weic bun mbuo duqv ziangh. Ziouv Zaangc Diex paaiv Ziouv Singx Dorn daaih zuoqc zuiz-mienh. Laengz zingh Ziouv Zaangc Diex nyei en-zingh za'gengh hlo haic, mbuo yietc liuz maiv haih win ninh en-zingh. Kungx Weic gorngv laengz zingh za'gengh maiv gaux. Ziouv Yesu, yie gengh zipv meih daaih zoux Njoux Ziouv, bun meih dorh yaac bun meih gouv yie nyei ziangh maengc. Yie nyei maengc gengh maaih njien-youh orn-lorqc caux baengh orn. Yie caux Zaangc Diex horpc hnyouv weic sienx Yesu. Ziouv Tin-Hungh, meih hnamv haic lungh ndiev nyei zuiz-mienh, cingx baaix Yesu, meih nyei ndoh Dorn, njiec daaih njoux. Haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc Ziouv maiv zuqc mietc, mv baac ninh duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Tov Singx Lingh yiem buangh yie nyei hnyouv yaac goux yie, beu jienv yie, maiv dungx bun yie haih mingh leih go Ziouv, bun yie haih mingh nitv fatv Ziouv Yesu. Zanc-zanc caux Ziouv juangc jauv yaac juangc maengc. Ziouv Tin-Hungh, meih gengh heuc ndaauv bun taux zuiz-mienh. Zaangc Diex biux mengh ninh nyei hnamv yiem Ziouv Yesu. Yesu biux mengh ninh nyei hnamv yiem ninh nyei sienx, Singx Lingh zanc-zanc yiem jienv yie nyei hnyouv. Ziouv Yesu, yie zipv meih daaih zoux yie Njoux Ziouv. Yie mbuox meih dorh yaac bun meih goux yie nyei maengc. Yie fungx yie nyei maengc, yie nyei hnamv caux yie nyei qaqv bun Tin-Hungh dongh hnamv yie wuov dauh Ziouv. Weic yie hnamv dongh hnamv yie wuov dauh Ziouv. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh.